et aussi quelqu'un qui a été d'une sensibilité écologiste très très tôt, un précurseur en ce domaine, un homme à femme aussi puisqu'il a croisé Carole King, Joni Mitchell et Carly Simon avec qui il s'est marié en fanfare. Bref, James Taylor, on va rester avec lui pour de folk, c'était aussi, enfin c'est toujours pour... Je suis pas guitariste, hein, je le répète, et aussi quelqu'un qui a été d'une sensibilité écologiste très très tôt, un précurseur en ce domaine, un homme à femme aussi puisqu'il a croisé Carole King, Joni Mitchell et Carly Simon avec qui il s'est marié en fanfare. Bref. Voilà, c'est quelqu'un qui a eu aussi des zones d'ombre, comme souvent les musiciens de folk. C'était aussi, enfin, c'est toujours probablement, sauf qu'il a 72 ans, un maître du picking, c'est-à-dire cette façon de pincer les cordes, voilà, pour faire des arpèges. Je suis pas guitariste, hein, je le répète, et aussi quelqu'un qui a été d'une sensibilité écologiste très très tôt, un précurseur en ce domaine, un homme à femme aussi puisqu'il a croisé Carole King, Joni Mitchell et Carly Simon avec qui il s'est marié en fanfare. Bref, James Taylor, on va rester avec lui pour un album de 1972 et un morceau composé par un autre guitariste, John McLaughlin.